Федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленине иртнӗ ҫул закона пӑсни ҫинчен хыпарлакан 759 заявлени килнӗ. Ку вӑл виҫӗм ҫулхинчен 53% ытларах, терӗҫ унта ирттернӗ пресс-конференцире. Управлени пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынсем ытларах ку вӑл 62% монополистсем хӑйсен хакӗсене вышкайсӑр ӳстерсе пынӑшӑн ӳпкелешеҫҫӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен рынокри йӗркесӗрлӗхсем тӗлӗшпе ултӑ ӗҫ пуҫарнӑ пӗлтӗр. Страхованипе автотранспорт рынокӗсенче саккуна пӑснӑ икшер тӗслӗхпе суда тухнӑ. Автомобиль хуҫисем юлашки вӑхӑтра страхлакан компанисем сӗнекен гражданла яваплӑх ытла та хакла кайса ларма пуҫлани пирки сӑмахлаҫҫӗ. Ку енӗпе пурте пӗлекен Росгосстрах компани питӗ йӗркесӗр хӑтланнӑ. Росгосстрах тулли мар яваплӑ общество конкуренцие хӳтӗлемелли ҫинчен закона пӑснине ҫирӗплетнӗ. ОСАГО килӗшӗвне алӑ пустарнӑ чухне Росгосстрах автомашина водителӗсене хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламалли пайсене те страхлама хистенӗ. Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ тата арбитражӑн пӗрремӗш апелляци сучӗ управлени йышӑннӑ тӗрӗссине ҫирӗплетнӗ. Халӗ ҫак обществӑн управлени предписанине пурнӑҫламаллах. Автомашина хуҫисем заявлени ҫырса парсан Росгосстрахӑн хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламалли пайсене хистерсе тӳлекен укҫана каялла тавӑрса памалла. 2013 ҫулшӑн та, 2014 ҫулшӑн та. Пресс-конференцире закона пӑснӑшӑн айӑпланӑ тӗслӗхсем пирки каланӑ май питӗ интереслӗ цифрӑсем асӑнчӗҫ. 2014 ҫулта 270 миллион тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ку вӑл виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут та ытларах иккен. Апла патшалӑх ҫӑкӑрне УФАС ахаль ҫимест темелле-тӗр.